Ozordi, le 14 Mars, i fer egzakteman en an depi ki premye ka COVID-19 ti raporte isi Sesel. Dan sa seri progranm ki konmanse ozordi e pou ale pour sa prosen 5 zour, nou pou retras en pti pe sa en an kot COVID-19, parey lezot pei lemonn, in afekte Sesel, kot in afekte kote sosyal, devlopman imen e osi lekonomi. Dan sa premye progranm tanto, nou pou retras sa en an, retourn an aryer depi sa premye zour ki Dokter Gedeon ti vin fer sa lanons lo televizyon. Nou pou vwar bann aksyon ki'n pran, bann desizyon ki'n swiv. Se ti anefe mwan menm ki ti pe prezant nouvel sa zour swar, ler Dokter Gedeon ti vin anonse ki i annan sa premye ka COVID. E mon byen rapel, mon ti fek sorti dan stidyo nouvel, ti pe prezant nouvel 8 er, e mon ti pe al Semon en zour Sanmdi swar. E ler mon sorti, mon war Dokter Gedeon deor. I dir, manrmay prezan, i dir, "Marie-France, retournen, ou bezwen retournen pour al fer breaking news la." Prezan mon dir, "Arete, aret zwe, nou'n fini nouvel nou." Anyway, dan apepre dizenn minit, Dokter Gedeon i dir in pare. So nou antre dan stidyo e Dokter Gedeon i fer son lanons. Annou swiv. E bomaten nou'n aprann pour dir i annan de sa bann dimoun ki ti antre le 11 Mars, zot sorti Litali, de Seselwa. Nou ti aprann pour dir en dimoun ki zot ti an kontak avek Litali in teste pozitiv. E nou ti al vwar zot, menm si zot pa pe ganny okenn sentonm, apard en pti latous sek, enn dan sa de dimoun, akoz i en koup, nou deside pour teste zot. E zot tes sa swar la in vin pozitiv pour sa msye ek sa madanm. I de Seselwa, e zot ti antre de zour pase. Alor, ki sa i vedir pour nou, menm si zot pa pe manifeste en kantite sentonm serye, nou pe met zot dan sant tretman Anse Royale pour zot resevwar swen e pour monitor zot pli pros. Sa osi i deklans lezot brans nou preparasyon. Par egzanp, nou sistenm contact tracing, kot zot ti asize dan avyon, e bann dimoun ki zot kapab ganny kontak avek, akoz zot ti ganny transfer direkteman airport pour al kot sant karantenn. So, zot pa'n ganny gran kontak avek en kantite dimoun. E i napa rezon pour dimoun annan okenn krentif, akoz i en maladi parey zot konnen ki plipar dimoun i ganny son form mild, i pa sever. E menm bann ki ganny son form en pe pli serye, apre zot rekipere. I tre pe ki nou'n vwar ki ariv dan staz sever. Dimoun fodre petet la en pe toudswit fer sir pe met mask and so on? Non, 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 pa ditou, pa ditou, pa ditou. Okontrer, i annan de lenstans kot dimoun i met mask. Premye lenstans, letan ou menm ou, ou annan en sentonm respiratwar, ou annan en flou, oubyen en lerim, ou pe touse, ou pe eternye, ou met en mask pour anpes sa bann droplets al lwen pour enfekte lezot. Dezyenm lenstans, se en staff oubyen en carer ki pe okip en pasyan ki malad. I pa rekomande, si ou al dan tou sa guideline, tou sa landrwa, letan ou met en mask kot i pa rekomande la, ou aktyelman pe ogmant ou risk pour ganny kontaminen. Akoz once ou annan en mask lo ou figir, si ou pa'n train pour servi li byen, pour netway ou lanmen avan mete, met li propreman, ou tant pour tous ou figir souvan, akoz i transpire, i grate, i pa konfortab, e ler kot ou pran kontaminasyon, ou menm kot ou figir. So, i enportan ki dimoun pa zis al servi mask, akoz zot krwar pour dir pour protez zot, non. Okontrer, i kapab met zot a plis risk. I pa neseser pour pran okenn mezir al met bann mask, bann legan, letan dan landrwa piblik. Akoz i pa bann mezir ki marse. Mon kit sa SBC, mon pa ti al dan lakour, mon ti tourn la ankor biro, ti annan lezot keksoz byen fini planifye. Sa ki pas dan lespri se ki pou arive demen, ki demen pou anmennen. Akoz letan ou izole en case ki pozitiv, louvraz pa fini la, la i konmanse la. Pour dan prosen zour ki vini, ou bezwen fer, al rod tou lenformasyon, lekel ki dimoun ganny kontak avek, konbyen letan, ki in fer, ki distans ek sa dimoun, ensidswit. E sa contact tracing ki pli gro challenge, e pour kapab apre fer bann test lo sa bann kontak a moman apropriye. E sa i ti vin a en moman kot ti napa osi kantite lenformasyon lo COVID-19 ki annan konmela. E sa zour swar, ou pa dormi byen, ou leve tanzantan, lespri sitan preokipe avek tou kalite keksoz, tou kalite senaryo i zwe lo ou psyche. Ou ti pe dir a sa pwen, dimoun pa neseserman met mask. Si zot met mask, i menm kapab poz en danze pour zot. Petet ozordi ler ou look back lo sa komanter. Nou, nou bann gidans ti pe servi ti baze lo levidans ki ti available sa letan. Nou pa ti dir, mon pa rapel si nou ti dir mask i en danze. Ou ti dir bann kot i pa neseser. Kot i pa neseser. Yeah. In fact, ki nou ti dir, se ki sa letan ti napa mask available partou. E nou ti dir ki mask ou servi dan bann clinical setting, kot ou bezwen protez lekor direkteman ek dimoun ki enfekte. E si ou servi en mask, ou pa pe handle li byen, i koz plis en problenm pour ou, en danze pour ou transfer lenfeksyon avek ou ki protez ou. Dan sa konteks ki ti ganny dir. E sa letan, WHO ek CDC ek bann lorganizasyon enternasyonal pa ti ankor annan ase lenformasyon pour zot war pour dir sa lenfeksyon i transmet sitan fasilman dan ler. E Sesel, ou pa ti war mask partou. E si nou ti, at that point, dir ki universal use of mask, ou ti run out of mask dan pei, ki bann lopital, dan landrwa kot ou bezwen servi, ti pou napa. Me selman gradyelman, mezir resers in fer, ou war pour dir mask i annan son merit, menm bann fabric mask i annan son merit. E lasyans i koumsa, lasyans i evolye. Sa ki ozordi i levidans syantifik ki nou pe servi, i fini dan 10 an, dan 5 an, dan 10 an, menm 2, 3 mwan, i kapab sanze avek nouvo resers ki vini. E nou konman bann syantis, ou bezwen annan sa fleksibilite pour lir sa bann nouvo lenformasyon e adapte li. Ler mon'n ganny sa call, mon'n dir dan mon menm ki keksoz pa pou parey. E mon ti deside pour mwan desann kot lopital Sesel. E mon ti rankontre tou bann teknisyen ki ti pe travay sa zour. Ti en sitiasyon tans, e nou premye ka. E pour mwan, mon ti anvi demann zot de trwa kestyon pour mwan konpran egzakteman ki bann desizyon ki mon devret pran konman Prezidan Larepiblik then. E mon ti premyerman konfidan ki devan mwan ti annan en lekip Seselwa ki ti konnen egzakteman ki zot bezwen fer. E dezyenmman, mon ti dir zot koumsa i enportan ki nou etabli en sistenm kominikasyon e nou bezwen et fran e donn tou lenformasyon pep Seselwa. Mon ti koz ek sa dimoun avan menm ki Dokter Gedeon ti fer sa lanons. E mon ti koz avek li konman en zanmi, konman en pret, pour donn li lankourazman. Ti annan bokou lenkyetid. Lafreyer osi. Lafreyer. Parski Lerop, nou ava mazinen, ti annan de milye Italyen ki ti pe mor, nou ti pe war bokou portre bann serkey, partou kote, Lanmerik, partou. E ou konnen, a sa moman, dimoun pa ti ankor vreman ganny en kantite lenformasyon lo la. E mon rapel ki pour dir nou, dan lopozisyon, nou ti pe demande dan milye sa linyorans, e byensir nou ti anvi protez nou pei. Se dan sa konteks ki, konman lopozisyon, nou ti fer serten propozisyon. E sa ti enkli osi en lockdown. Mon rapel mon ti'n fek fini fer en shift apremidi Anse Royale. Ler ti dir nou, nou pou ganny sa ka. Zis ou kontinyen lannwit, al dan lakour en pti moman, retournen pour pran sa lannwit, mon ti vreman, vreman per. Mon ti sitan per ki ler mon debarke pour mon al reouver sant konmsi pour resevwar sa bann dimoun, mon degobiye de fwa. Sa i lakantite lafreyer konmsi akoz ou'n prepare ou, selman sikolozikman petet i pa ti ankor sitan akoz ou pa ankor ganny sa ka aktyel. So, i difisil, fransman, ti difisil, premye. Lannmen, Dimans le 15 Mars, Lotorite Lasante e lezot lotorite konsernen i fer zot premye rankont avek tou medya pour donn plis lenformasyon. Lotorite Lasante i anons ankor en lot ka pozitiv COVID-19. Sa i en Olande ki li osi ti an karantenn apre ki ti'n fek antre dan pei. Sa lotorite i osi anons plan pour servi lopital Lafanmir Perseverance konman sant pour izol bann ka pozitiv, sa an ka si zanmen sant Anse Royale i plen. Popilasyon i osi reazir e enn bann premye reaksyon se protez zot lekor. Sa i en pe sitiasyon kot Bois de Rose Shopping Complex ver 10h15 bomaten. Car park ti tre ankonbre e ti ankor annan dimoun ki ti pe rantre. I en fe ki annan bokou plis dimoun ki'n vin fer komisyon dan hypermarket STC ozordi. Laplipar kliyan ti avek bann gro sak ou trolley ranpli avek sirtou komodite esansyel. Mon war Seselwa pe tro panik. Ou konnen 31 Desanm la, ou pe gete. Pour en dat parey ozordi, nou pa pe ekspekte hypermarket sitan plen sa kantite, be selman zot fason, I mean, nou fason prepare, konman Seselwa, nou vini, nou aste tou keksoz, nou met la, si an ka keksoz i deroule. I pa mon komisyon labitid, me selman mon anvi boost li en pti pe, ki vreman, ki ou pa konnen ki ou pe ekspekte. Pa war akoz nou bezwen fer sa bann zafer, nou konpran? OK, OK, i kapab ariv en sitiasyon kot i annan pti retar dan bann sa, me selman nou pa war kot, par egzanp, si ou pe aste tro bokou, finalman, i pou gat kot ou, i pou gat kot zot, apre zot pa pou kapab servi, zot pou zete. So, annan en kontrol. Sa ki enportan, se ekout sa ki lotorite pe dir. Bann farmasi osi in rikord gran logmantasyon dan lakantite kliyan ozordi. Dofe Farmasi, brans ki trouve Bois de Rose Shopping Complex e osi sa enn Beau Vallon, in vwar e konsey en gran nonm kliyan ki'n vin aste latizann an gran kantite pour zot stoke. Bomaten ti vreman, vreman busy e hectic an kantite dimoun. Nou kapab dir in vin pli bokou pour en Dimans, i plis ki nou ti pe ekspekte. E parey ou kapab war, en bon pe keksoz nou out of stock, parey vitamin C, hand sanitizer, enn de bann pti keksoz koumsa. Kot diferan legliz bomaten, sitiasyon ti normal, kantite dimoun ti parey labitid. Devan sitiasyon difisil, il faut pas que nou fer panik. Se panik, lakrent, laper ki pe touy bann dimoun. Se vre, i annan de dimoun ki pozitif. Donk, zot ekoute ce que ministère de la Santé pe dir e ce que bann otorite de la santé pe dir. Nou la avek lafwa, nou pou krent laper. Par kont, i sanble ki annan mwens dimoun lo bann lans dan rezyon nor, par egzanp, in plizoumwen bann etranze ki ti lo lans e Seselwa in rafale. Beau Vallon napa dimoun ozordi, Beau Vallon ozordi vreman tris. Meg, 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 meg. Akoz ou krwar sa? Akoz sa viris, mon krwar, non? Sa coronavirus. Sa menm sa ki fer bann la pa desann, tou dimoun i per. Ou pa konnen Seselwa i per ou. Avek lagras Bondye, tou keksoz pou tonm normal. Nou pa zanmen per biznes, sirtou sa pe marse. E zis annou met nou moral anler, ki tou keksoz, nou bann pti fri lokal, nou manz sa ki lokal. Ler nou ti war bann dimoun pe fer panic buying anba, konpran? Nou stok i al vitman, i pa parey ki ti pe mars tou normalman parey. So stok i fini bokou prezan, nou pe fer mannyer pour nou dir supply, be, met nou prodwi lo delo, met lo bato. Menm ki zot pe fer zefor, sa apre zot war pour dir zot osi zot pe ganny bloke, i annan lezot por ki konzesyon, ki stuck, ki fermen akoz COVID, zot bann staff i anba sa lenfeksyon. Konmsi i vin en presyon lo nou, akoz nou konnen pour dir si Seselwa pe, nou bann customers pe aste, pe met stok kot zot, dan nou store pe diminyen. So, i vin en gro presyon lo mwan, bann product managers. Konmsi nou annan stok dan warehouse, selman nou bezwen fer sir lot pe vini pour ranplase. Minister Ledikasyon i pran desizyon pour ferm bann lekol lo Mahé pour 3 semenn pour ed Minister Lasante kapab pran kontrol sitiasyon. En desizyon ki fer lekol fermen pour omwen 3 mwan. Servis relizye i osi cancel. Lannmen, en katriyenm ka COVID-19 i rekorde e pei i adapte avek sitiasyon e konsekans potansyel sa maladi. Plizyer komite o nivo i etabli pour asir sekirite alimanter dan pei e zot zwenn avek Prezidan Danny Faure. Minis Finans i osi anons en bidze spesyal pour ed pei fer fas avek sa sitiasyon e bann zour ki swiv, pei i rekord ankor nouvo ka e gouvernman i pran desizyon pour anpes okenn viziter sorti Lerop antre Sesel. Sa i osi apre aplik pour viziter sorti La Réunion e Mayotte e i swiv par Lanmerik e Lostrali. Rezidan i annan drwa retournen, me zot pou bezwen fer 14 zour karantenn. 5 zour apre ki premye ka COVID-19 ti ganny dekouver dan Sesel, Prezidan Danny Faure sa letan i anons plizyer mezir, parmi progranm FA4JR pour anmenn en soutyen pour bann sirtou biznes ki pe ganny afekte. Premyerman, gouvernman pou asir saler tou anplwaye dan sekter prive pour mwan Avril, Me e Zen. En sonm 1.2 bilyon roupi pou ganny bidzete pour sa mezir. Gouvernman pa pou aprouv okenn ka redundancy. Dezyenmman, gouvernman pou ogmant bidze Lazans Proteksyon Sosyal pour ki zot kapab asiste dimoun ki ganny afekte. En sonm 30 milyon roupi pou ganny donnen a Lazans Proteksyon Sosyal. Trwazyenmman, gouvernman pou ogmant bidze Unemployment Relief Scheme, koni konman URS. En sonm 10 milyon roupi pou ganny donnen a Departman Lanplwa. Serten dimoun i dir petet ti en pe tro boner, serten i dir petet ti mank detay dan sa premye lanons, en pti pe lo sa. Ou konnen, fodre nou regard konteks. Nou pran bann desizyon pour nou anpese ki annan transmisyon COVID dan Sesel. Dan en lemonn kot i annan lafreyer, lensertitid, ensidswit. Nou ferm border. Zis por ki kontinyen, kargo i kontinyen antre. Me nou etabli bann protokol ferm lo la. Me anmenmtan, nou bezwen annan sa ki nou apel en life jacket. Donk FA4JR ti en life jacket pour nou kapab sov jobs, sov biznes. Anmenmtan, nou priyorite se sov lavi. Dezyenm priyorite, sov job. Me en keksoz ki ler mon tann dimoun koze, mon krwar nou oubliy lobzektif fondamantal. Konnen sa dimoun ki pe travay, e souden nou dan sitiasyon COVID. Ou bezwen fer sir i kontinyen ganny son larzan lafen di mwan. Akoz ler i ganny son larzan lafen di mwan, ki i fer avek? I kontinyen nouri son fanmir, me osi i annan det avek labank. In pret loan avek labank. Donk ki ou anvi fer, ou anvi sa ki an term ekonomi dir aggregate demand. So nou'n kree en demann. Menm si ozordi zot dir ki lekonomi i artifisyel, me ki nou'n anpese? Nou'n anpes sa ki nou apel en domino effect lo plizyer keksoz. Donk nou fer sir ki sa fanmir i ganny son gannyen, i pey son loan, i pey son lakaz, labank i kontinyen annan larzan, sa larzan i kontinyen sirkile dan lekonomi. Donk nou lekonomi ti kontinyen pe sirkile, menm si lakantite deviz ti pe diminyen. Be nou ti anvi fer sa. Me dan nou lespri nou ti krwar i pa ti pran en kantite letan li, Marie-France. Pa ti pran en kantite letan. Donk nou ti dir, regarde, nou a fini fer li pour 3 mwan. Apre pli tar nou'n bouze. Akoz nou napa kontrol, nou pa konnen ki mannyer sa zafer pe ale. E larealite in montre ki personn dan lemonn pa ti kapab donn en kalandriye fiks kan sa zafer pou arete. E nou, nou'n fer li. E mon krwar nou pa devret regrete ki nou'n fer li. OK, nou annan komanter lo lekel ki'n gannyen, ensidswit, me fondamantal ozordi. Fondamantal nou ozordi. Eski nou pa'n sov lavi Seselwa? Eski nou pa'n permet dimoun i kontinyen manze? Eski nou pa'n fer sir ki nou napa sa ki nou apel en labank ki kolaps dan Sesel? Reflesir lo la. Akoz i fasil kritike. Pli gran keksoz, se fasil kritike. Me dan en moman kot ou annan en sitiasyon, ou bezwen pran bann desizyon. Selman ou pran kont ki labi in antre ladan. I ava annan bann lenstitisyon ki'n ganny kree pour kapab egzaminen. Me pa dir mwan ozordi nou pa ti devret sov lavi, sov dyob. Premye lanons ki Prezidan Faure ti dir, letan i ti dir tou dimoun pou ganny asiste. Mon krwar se la kot in annan en fot lo son par. I pa ti'n devret dir tou dimoun pou ganny asiste, parski deswit apre, ou ava rapel ki Minis Lousteau-Lalanne, ki ti Minis Finans, pe esey eksplike ki pou dir pa sa ki Prezidan ti dir, ti dir serten, ensidswit. Ti annan sa, kriter, ti laba. Wi, wi, pou annan kriter, ti annan sa deba. Me non, i ti dir tou dimoun i bezwen ganny aksepte. Tou sekter prive. Apre sa, byensir, in set up sa komite kot prezan zot in konmans met diferan kriter. Nou, dan kote lopozisyon, se pour sa rezon nou ti pe demande sa letan pour nou ganny lalis lekel bann dimoun ki pe ganny asiste, akoz nou ti santi deza ki pou dir i annan en labi. E la, lot zour, letan prezan, nou pa'n zanmen ganny sa lalis, e letan nou'n vin dan gouvernman, nou'n devwal sa lalis, e tou dimoun in war ki pou dir in annan gro labi anba sa sistenm FA4JR. Me selman, lo kote lopozisyon, sa letan, akoz nou ti enterese avek sitiasyon nasyonal, nou ti vot an faver pour ki sa sonm ki nou ti ekspekte pour dir gouvernman pou servi li avek responsabilite, sa sonm ki al pour bann travayer, i byen ganny, i pase, premyerman, pour ki napa okenn konfli, i pase, e ki dimoun i ganny sa lasistans e biznes pour zot kapab survive. Bann zour ki swiv, Gouverner Labank Santral i osi fer rankont regilye avek lapres, kot i lans lapel pour redwir konsomasyon, lefet ki pei pe aprezan depan lo rezerv ki annan. Larealite 2019, i pa larealite 2020. 2020, sa portre i tre negatif. Sa nou bezwen pran kont. So, lo en pwennvi personnel, nou osi nou bezwen al fer bann desizyon ki mannyer nou reazir dan sa realite. Bann keksoz petet ki nou abitye depans lo la, nou bezwen al fer en refleksyon. Annan serten keksoz ki nou bezwen koupe akoz lakantite resours ki pei pou annan i bokou redwir. So nou bezwen al reaziste. Si annan serten depans ki nou ti pou fer 2020, nou pou bezwen pa fer. En ban lo tou rankont piblik, enkli parti, piknik e osi bann kazino parmi lezot i fermen. Tou laboutik i fermen apartir 6 er diswar. Antretan, detrwa ka COVID-19 parmi Seselwa ki retourn dan pei raporte. Sa ziska ki boner Avril, en 11yenm ka i raporte e sekwe pei en sel kou an gran. Sa i en zonm 26 an ki teste pozitiv COVID-19, i pa ti'n vwayaze e ti'n raport kot plizyer sant lasante pour rod swen medikal. E lotorite lasante i ganny difikilte etabli ki mannyer in ganny enfekte. Marie-France, sa 11yenm ka in vreman boulvers lotorite lasante. E si nou ganny nou premye sok le 14 Mars, 11yenm ka ti en gro sok. E mon krwar ki sa pei en pei beni. Akoz si vreman 11yenm ka ti en ka transmisyon kominoter, kantite nou sitwayen ki ti ganny afekte at the time ti pou en kantite. E petet ozordi sa bann sif ki nou pe koz lo la ti pou bokou plis ki sa. 11yenm ka i en ka ki mon ankor pe toultan pe demande. Me selman Marie-France, nou osi bezwen kapab mazinen, ler nou ganny 11yenm ka, napa lezot variant. Pour nou, travayer lasante, fransman, 11yenm ka ti parey tou nou bann previous ka ki nou ti'n gannyen. Mon kapab konpran ki mannyer piblik ti pe santi zot akoz i premye ka ki ti gannyen an deor, ki'n dan kominote, e lafreyer in natirelman fer zot reakte dan bann fason, en serten fason. Me tandis ki pour nou, i zis parey nenport ka ki nou ti'n gannyen avan. Lo nou kote i reste parey, me tandis ki bann dimoun ki dan kominote, kekfwa zot in santi zot en pe pli efreye akoz sa ka ti en pe pli pros avek popilasyon. Tandis ki larestan in zis direkteman dan lopital, in ganny contain avan. Mon rapel sa ka tre byen parski nou ti pe dir, eski in annan transmisyon kominoter? Parski sa ti enn bann pli gran traka ki nou ti annan. Letan sa i teste pozitif, nou ti al track bann mouvman. E enn bann dimoun ki ti'n volonter, ki ti'n fer travay volonter kot nou. I ti an kontak avek plizyer nou bann staff lasante. And erezman, sa dimoun ti en dimoun responsab. I ti met son mask toultan. E i pa'n annan okenn enteraksyon pros avek, apard ki la dan menm lasanm, i pa ti'n fizikman fer okenn enteraksyon pros san ki met son mask. E sa, mon krwar in ede, in anpese ki lezot dimoun dan group in ganny enfekte. Menm dimoun ki pros ek li. Sa ki ti sagrinan, se ki bann lenformasyon ki vin apre sa, ki dimoun in fabrike, in kree en stigma otour sa dimoun li menm, otour fanmir, ki pa zoli, sa ki fer nou pli sagren ki tou lezot keksoz. Sinon son kote legal, son kote leakage of information, me sa ki pli sagrinan, se bann stigma, sa ki vin apre sa, ki pa ti zoli. Selman looking back, ki mannyer ou eksplike ki pa'n enfeksyon personn? COVID koumsa, COVID i kontinyen sirprann lemonn, diferan fason. I annan dimoun teste pozitif dan en fanmir, ou reteste li, reteste li, still pozitif, i ganny sentonm tou, me selman lezot dimoun pa atrape. Mwan dan mon fanmir i annan. Pa dan mon fanmir pros, mon bann fanmir, mon bann neve, kote mon neve, i annan en household, i annan set zot ladan, i ganny sentonm, in viv la de trwa zour, ensidswit. Personn ankor pa ganny, li malad, i ganny COVID, i malad, admit pour resevwar tretman. Personn ankor pa teste pozitif. E konman in tonm malad, in pran serten prekosyon pour fer sir i pa interakte ek lezot. So, i arive a ki transmisyon, e par kont, i annan fanmir, enn i gannyen, tou i gannyen. La nou annan, aktyelman nou annan fanmir ki koumsa. So, i tou depan infectivity sa viris ki avek ou, son viral load a sa pwen, si ou pe shed bokou viris, si ou annan sentonm ou pli kapab shed, i depan iminite sa dimoun ki otour ou. Si ou annan serten iminite avek li, menm si i ganny ekspoze avek serten viris, i kapab pa devlop sentonm. I kapab pa ganny enfekte. So lekor i deal ek sa bann viris, i touy zot. So i annan en kantite factors ki ozordi nou ankor pe kolekte nouvo lenformasyon lo COVID-19. Swivan sa, mezir pli strik lo mouvman i ganny enpoze, dimoun ki pa travay dan servis esansyel i ganny demande pour reste se zot. Lapolis i osi etabli bann checkpoint pour sirvey mouvman piblik, sirtou bann ki pa neseser. Evantyelman, sa bann mezir i ganny retire, gradyelman lekol i reouver, e airport e osi por. Sitiasyon i vin entans, par kont, ler ki en group maren ki ti'n vini pour ranplas lekipaz abor bato lapes ton i teste pozitif, menm si rezilta zot tes ki zot ti'n vin avek i montre ki zot ti negatif. Sa i osi okazyonn serten lakoler parmi popilasyon ki demande ki restriksyon i remete. Swivan sa, keksoz i tant pour stabilize ziska ver Desanm, ler ki en sel kou an gran, bann ka COVID-19, sirtou parmi Seselwa, i ogmante en sel kou an gran. Keksoz ki fer Minister Lasante krwar in kapab annan transmisyon dan lakominote. Sa i osi deklans, ankor enn fwa, en gran loperasyon contact tracing e bokou lezot travay pour Minister Lasante. Fransman dir ou non. Nou pa ti ekspekte nou pou ganny sa kantite case an gran koumsa. Challenge ki nou ti annan se kote pou met dimoun. Nou ti pli gro latet fermal. Enn, kote pou izole, nou ti annan nou bann planning pour surge capacity depi avan. An term, si ou ganny 5 ka, si ou ganny 10 ka, nou ti planifye ziska 400 ka. Me selman, nou ti menm fer vini additional ventilators, bann PPEs, en kantite travay dan background. Be letan nou ti'n ariv en staz kot nou ti nepli annan dimoun kot pou met, pou izol bann dimoun ki pozitiv, nou ti bezwen pran desizyon pou fer nou bann sant karantenn vin sant izolasyon. Ler Avani ti ganny converted into, olye met dimoun karantenn, ti vin izolasyon. Coast Guard ti vin izolasyon. Ile du Swet. So tou nou bann sant pou nou kapab accommodate bann dimoun ki pozitiv. E sa ti form parti nou stratezi an ka nou ti ganny sa surge capacity. E la nou ti bezwen konmans met dimoun karantenn dan lakour. Setadir si ou en kontak, ou ganny idantifye, ou reste dan lakour, karantenn anba serten gidans. I pa fasil, i pa lideal. Lideal se ki ou kapab met tou dimoun ki pozitiv anndan, an izolasyon, e tou bann ki anba kontak dan karantenn, dan fasilite. E sitiasyon in fini en pe an gran, nou bezwen sanz stratezi travay. Ka i annan defwa ou pe ganny ou dan en zournen plizyer admisyon ansanm, ki sa i fer en kantite presyon. I annan defwa kot ki nou annan ka lanmor, admisyon ansanm, anmenmtan ou pe desarz pasyan, annan defwa louvraz i vreman, vreman, vreman bokou. Apre, vi ki parey nou okouran, i annan en pe staff ki'n enfekte, prezan i annan bann staff ki ti travay lo serten ward, ki'n ganny pull out kot nou pou retourn lo zot ward, akoz partou i kritik la, pou et fran. Be selman nou war nou petet, laplipar ditan ou war ou de ners lo sak shift, e nou war nou en pti pe bokou, en pti pe bokou louvraz pou kapab kouver. Epi lefet ki la pou tou dernyerman, laplipar bann pasyan ki nou pe admit i en pti pe plis a laz. Bann dimoun ki en pti pe pli aze i ganny afekte en pti pe plis. Prezan louvraz i bokou akoz sa bann dimoun aze i en pe pli demanding, en pe pli delika, zot demanding, konmsi ou bezwen annan plis latansyon lo zot, ou annan plis louvraz pou fer avek. Nou pa pou dir i an deor kontrol, me selman sitiasyon in vreman strain nou health system, in strain resours dan pei. Akoz mon dir sa? Letan nou get bann lezot servis ki Minister i sipoze pe donnen, nou pa'n kapab deservi popilasyon parey nou ti devret. Par egzanp, outpatient, specialist outpatient, bann klinik pa ti pe run parey avan. Nou ti pran trwa sant lasante, fer vin fever center, admisyon lo ward, bann pasyan surgery, napa sa bann cold cases, par egzanp, si ou annan en hernie, si ou annan kek biopsi, en groser pou fer, pa ti pe kapab ganny fer. Tou sa la pe ganny postpone. Parfwa piblik in santi ki, ou a krwar, zestyon pei pa'n ase sever an term restriksyon. Petet ki lapros zot ti pe sey pran? OK, Marie-France, mwan toultan, letan nou fer platinum meeting, mon demann zot. Parski avan nou fer platinum meeting, zot annan en gold meeting, kot bann zofisye Minister Lasante zot zwenn, e apre sa zot vin anmenn bann propozisyon devan platinum. Letan zot vin avek bann propozisyon, depi premye platinum meeting, mon dir, eski zot krwar ki sa bann propozisyon ki zot pe mete i sifizan? E mon kapab dir avek ou ki zot in dir avek mwan wi. Akoz zot in dir sa? E se sa ankor enn fwa ki nou bezwen konpran. Taler mon'n dir avek ou, nou pe pli byen konpran COVID. E alor osi nou annan evolisyon. Dan sa evolisyon, ki bann dimoun kot Minister Lasante in war? Ki pou dir, Sesel, sa ki nou bezwen avek lakantite ka, ensidswit, ki nou ti pe annan, se disiplin lo lapar nou bann dimoun. E se la kot nou'n met curfew from 8 er diswar ziska 4 er bomaten. E la nou'n larg li en pti git akoz restoran pe ouver, alor nou'n dir met li 10 er an montan. E zot in dir, nou pa bezwen en total lockdown pour nou bout contain sa sitiasyon. E ou menm ou pou remarke, regard lakantite ka. Letan ou pe swiv sa graf, i desann li. Akoz i desann? Se parski dimoun i pran plis zot prekosyon. Me selman avan in desann, in monte ankor en pe an gran. Wi, be, ou konnen akoz in monte? I pa'n monte akoz, se pa i annan dimoun ki'n flit COVID partou kote. In monte akoz dimoun pa'n pran zot, be eski fodre gard vin dir nou, mont se nou? Be pa nou konnen nou pa devret pe rasanble? Dimoun i sorti lo bann lans piblik, bann lans popiler, zot al dan bann kwen, zot al Grand Police, be i vin menm zafer, ou a pe still rasanble. E alor, Marie-France, i depann lo nou pour nou fer sa. E se pour sa rezon ki Minister Lasante, e la pa mwan ki pran desizyon. Pa mwan ki pran desizyon, kontrerman avek sa ki serten dimoun i le fer nou krwar. Se Minister Lasante i dir, pa bezwen lockdown. E mwan, mon ti direkteman koz avek reprezantan WHO, Dokter Nkrumah, OK? Mon ti dir li, e i ti dir avek mwan, non, you do not need a lockdown. Nou bezwen, parski Sesel, e i ti menm dir avek mwan, Sesel nou sanse, nou annan mask, tou dimoun i kapab ganny akse avek mask, nou annan hand sanitizer, nou annan tou sa bann fasilite. E alor, in dir, be, pa bezwen. Se dimoun li menm li ki bezwen pran son prekosyon. E se pour sa rezon ki nou pa'n al lo sa lockdown. Sitiasyon i swiv par ankor bokou nouvo ka ki ganny raporte e en premye ka lanmor komansman lannen 2021. Sa i en zonm 57 an ki admet lavey lannen e mor de trwa zour pli tar. Mon ti off. Mon ti'n fek sorti off, sorti travay, mon'n al dan lakour, selman ler i ti pe al mal sa msye, mon ti lo duty, nou ti pe ede pour okip li, pour al anmenn li ICU. Ordinerman ler ou dan sa field lasante, ou ekspekte ou kapab fer tou pour ede sov en lavi. Me selman i annan defwa i enposib pour sov lavi, me selman i vin en pti pe, ou kapab dir, dezapwente. Vincent ti en zanmi personnel, Krista, son madanm, en zanmi personnel, e Chris, zot garson. Konmsi mon konn sa fanmir, sa fanmir antye, Kenneth, I mean, son frer, lafanmir Sinon, Peter, Edward, tousala se bann dimoun ki mon byen avek. E alor, mon annan bokou konversasyon avek Krista pour donn zot lankourazman, ensidswit. E pour mwan sa in vreman fer mal letan sa premye ka lanmor in arive. E apre sa, parey ou konnen, mon ti vini pour mon anons sa mwan menm mwan an personn. E apre sa, in annan bann lezot dimoun ki'n mor direkteman avek COVID. Dimoun ki pre avek mwan. E alor, sak lanmor i fer mal, e mon vreman santi mon sad letan en Seselwa i mor. Letan i admit ti deza tre malad. E i ti'n tap tou dimoun. I tap tou dimoun. E nou ti, zwenn dan nou meeting regilye ki nou ti fer, nou ti fer en revi. Ou konnen nou toultan nou ti krwar ki nou kapab pas atraver sa sitiasyon san ganny okenn lanmor. Be letan ou get tou pei kot i annan community transmission, napa en pei ki'n eparnye. Mon vreman tris. E mon dir dan mon menm, akoz ki nou'n ariv koumsa. E dan mon lobzervasyon, zeneralman, ler mon kit State House le 26 Oktob, kot Departman Lasante, mon ti'n reisi etabli tou bann striktir pour deal avek problenm COVID. Ti annan en nivo disiplin, ti annan bann protokol, e sosyete an zeneral, zot ti pe swiv, menm si nou ti annan bann problenm, me mon ti reisi dir zot ki COVID i reel. Menm si mon'n ganny dir ki Prezidan pe tro koz lo COVID. Me selman mwan ki pe diriz pei, mon konnen i reel. E fodre nou fer tou sa ki posib ki nou napa transmisyon e ki nou napa lanmor. E mon krwar, ou konnen ki'n arive? Nou'n bes nou gard. Me selman pour mwan, i tris. I tris letan serten dimoun konmsi vin akiz, i plito montre en ledwa. Lanmor dan bann sitiasyon, napa personn pour montre ledwa. Pour dir ki ladministrasyon avan ti koumsa, lot. OK, nou ti napa transmisyon kominoter. E si an Mars nou ti annan transmisyon kominoter lannen pase, ti pou annan lanmor. E eski nou ti pou blanm Prezidan Faure pour lanmor? Non. Pa kapab blanm, pa ti pou kapab blanm Prezidan Faure. Eski nou blanm Prezidan Faure pour lekonomi ki'n, pour airport ki'n fermen, ki'n soz? Non. So, nou bezwen konman en pep osi aprann pour nou vin realis. Pour nou pa zis koze, pour nou pa zis balbise, mon kapab dir, me pour nou regard keksoz byen. Me selman, ler ou get li dan son totalite, globalman, si ou get nou to mortalite, konpare avek kantite ka ki nou'n anrezistre, i bokou pli ba ki laplipar lezot pei. Nou mortality rate is quite low, akoz si ou kalkil dan preske 3000 cases konfirme, nou annan zis sa, i tonm mwens ki 0.5%. So, nou pa pe dir ki sa i zistifye sa bann lanmor. Me selman respekte ki en maladi ki pe, you know, plen bann dimoun, zot ti'n deza annan serten maladi, underlying illness parey nou dir. E okenn pti maladi pou tip zot balans, i fer zot, i kapab pran zot lavi. Serten analiz i dir ki ou ladministrasyon, petet vaksen pa ti sitan en priyorite dan sitan limedya, e toultan lotorite anba ou ladministrasyon ti pe esper WHO pour donn bann go ahead, etsetera. Petet reaksyon lo sa. Pa korek. Enn bann premye desizyon ki mon ti pran, se etabli sa ki nou apel sistenm COVAX enternasyonal pour montre Sesel i form parti avek en sistenm mondyal. OK? Mon ti siny sa lagreman, me ler mon'n kite, ler mon'n sorti State House, ti annan egzekisyon, peyman, ensidswit. Sa i enn. Dezyenmman, ou konnen, Crown Prince Abu Dhabi ti diskit avek mwan pour nou fer sa ki nou apel en corridor pour zot vin isi. Zot rapel? Zot vin pandan konbyen? Zot vin fer 3 mwan Sesel. Anmenmtan, i ti konmans fer donn vaksen son bann dimoun. Li ek mwan, nou ti'n konmans koze lo vaksen. E vaksen ki Sesel in gannyen, ler Prezidan Ramkalawan in rankontre li, se vaksen pour Sesel. E mwan prezan, mon ekri WHO pour demande ki sa sonm ki zot ti pe demann Sesel pour peye, 8 milyon dolar, ki pour dir nou ganny konsidere dan en lot fason. Nou lekonomi in ganny tape, ensidswit. WHO, Msye Ghebreyesus, i telefonn mwan e mon ganny en konversasyon personnel avek li. E dan sa konversasyon, i dir avek mwan, non, Sesel pa pou kapab ganny konsidere dan en fason konman en ka spesyal. E alor, nou bezwen swa reekri li, oubyen atraver SIDS, bann pti pei, Leta, bann pti pei, sey fer en negosyasyon pour ki nou kapab met en case pour Sesel konman en small island state. Sete sa negosyasyon ki pei ti pe fer e ki Prezidan Faure ti'n konmanse. Donk, apre sa, byensir, mon kontinyen met lanfaz lo vaksen. Letan mon pe konmans zwenn bann envestiser, en premye envestiser i dir avek mwan, i pare pour donn Sesel 100 000 vaksen Moderna. Rezon ki sa dimoun ti dir i ava donn Moderna, se parski Moderna, ou son tanperatir ki ou kit li, se mwens 20 degre. E nou annan sa fasilite pour nou fer storage at minus 20. Tandis ki Pfizer, li, i ti minus 80. E pei napa sa fasilite pour fer storage minus 80. So, mon dir, bon zafer, fantastik, e mon ti anonse dan Lasanble ki pou dir nou'n ganny en don 100 000 vaksen Moderna. Me lobstak ki nou'n gannyen pour ganny sa Moderna, se lefe ki pour sa vaksen kit Lanmerik, fodre gouvernman Ameriken ki donn son go ahead. E gouvernman Ameriken pa'n donnen. E se pour sa rezon ki menm ozordi, atraver lemonn. Ki rezon, Prezidan? Well, be, ti annan sa politik vaksen, mon kapab apel li. Kot sakenn ti pe rod protez zot pei, ki pou dir Moderna pe ganny prodwi Lanmerik, konmsi pe dir, be, Lanmerik, annou gard pour li. Menm parey avek Covishield. Covishield, Marie-France, pour kapab ganny Covishield, fodre ki gouvernman Lenn i donn son go ahead. San sa, napa en vaksen Covishield ki kit Serum Institute pour al dan okenn pei. OK? So, se la ki'n vin lobstak avek sa 100 000 Moderna ki nou ti'n fini ganny promet. Me aprezan, letan mon al vizit, letan mon ganny envite Abu Dhabi, letan mon zwenn Sheikh Mohammed, parski vaksen ti top lo mon agenda. Letan mon zwenn Sheikh Mohammed, prezan mon lev sa size avek li, parski an Desanm, UAE ti pe deza donn vaksen. An Desanm sa. Ti pe deza donn vaksen e UAE ti enn sa bann pei ki ti'n aksepte Sinopharm, konman ki ti pe fer bann trials lo Sinopharm. E prezan, mon koz ek li, mon dir avek li, be, letan nou pe koz lo COVID, nou pa ti ankor annan community transmission, e a sa moman, mon dir avek li ki si i kapab ed nou avek vaksen. E letan mon dir li sa, deswit, e la mon bezwen dir deswit, i donn en lord. I donn en lord, mon ale, zis, mon pa ti ekspekte sa lavites ki'n fer sa avek, zis i vir ver son asistan ki ti la, i dir avek son asistan, donn Sesel 50 000 vaksen. Prezidan, ti annan en koze ki ti annan vaksen pe konmans run out. Non, nou pa'n run out of vaksen at any one time. Ou kapab regarde ki pou dir Covishield, par egzanp, nou'n konmans avek par lao 60 an, nou'n desann par lao 50 an, 40 an, e la ozordi, tou dimoun i kapab ale pour pran vaksen Covishield. Menm parey avek Sinopharm, Sinopharm, nou'n aret donn premye doz, parski nou ti pe focus lo dezyenm doz, parski nou ti'n fini depas 25 000 pour premye doz, e ofet nou'n ariv pre 30 000, parski nou ti'n osi resevwar lezot vaksen. E se sa ki'n permet nou pour nou donn plis ki 25 000, akoz nou konnen ki pou dir nou annan vaksen pour dezyenm doz. Isi Sesel, nou dir felisitasyon, nou pe pran vaksen, nou bezwen kontinyen, me mon advice, se silvouple, pa bes nou gard. E Sekreter Zeneral Nasyon Ini in dir, en pei i safe ler tou lares pei dan lemonn i safe. E ou annan 130 pei ki pa ankor ganny vaksen ditou. Be ou krwar pou safe? I en pandemi. Ler nou dir en pandemi global, nou bezwen kapab met sa pandemi anba kontrol e fer sir ki tou pep, tou pei i safe. Sesel, nou lo target. Letan nou pe dir nou pou ouver le 25 Mars, i vedir ki avek lakantite dimoun ki pou'n resevwar premye doz Covishield, zot pou deza annan sa antibodies andan zot ki pou lo en nivo ki pou kapab donn en serten proteksyon. E parey nou pe dir, parey Dokter Gedeon i eksplik byen, i pa vedir ki ou pa pou ganny COVID, me selman sa ki i vedir, letan ou ganny COVID, ou pa pou ganny, si ou napa bann lezot konplikasyon maladi, menm si ou annan, lanmor ek sa bann keksoz i vin lo en lot, konmsi ou pli ganny proteze. Izrael in dekouver, par egzanp, ki apre vaksinasyon, lakantite dimoun ki mor in desann par 30%. So, i annan sa eleman. So, nou lo target pour ki letan nou ouver, si tou dimoun ki devret ganny vaksinen, zot vin devan, nou pou'n vaksin 70,000 dimoun, e sa i ava donn nou sa proteksyon. Nou pa pe taye, me an menm tan osi, Marie-France, nou pe fer sa progranm vaksinasyon e nou pe ouver pei pour ki nou lekonomi i kapab repran. E la ozordi, en an apre, Dokter, letan ou look back sa en an, ki leson ou pou tire oubyen ki analiz oubyen ki konklizyon ou fer? En an i pas tro vit. E nou'n fer, mon war nou'n fer sa kantite, an menm tan nou pa'n fer bokou. Nou'n fer kantite pour COVID, pour anpes COVID. Me selman an term lezot keksoz dan lavi, lezot travay ki nou ti kapab pe fer, nou pa'n fer ase, pa'n fer. So nou'n fer kantite, me nou pa'n fer bokou. So tou focus in lo COVID. Par egzanp, nou annan dengue dan kominote, ti annan kantite travay prevansyon nou ti pe fer. Nou annan HIV ki nou ti pe travay la, nou annan bann maladi kardyovaskiler ki nou annan kantite travay pour fer. I annan kantite zafer ki nou bezwen park, nou pa'n kapab fer akoz nou focus in plito lo COVID. Personnelman, mon ti en dimoun ki ti kontan fer legzersis preski toulezour, mon pa'n fer ase. La mon ganny sa weekend pour fer en pe louvraz deor. Me selman mon santi ki mon annan bon sipor fanmir. Erezman mon madanm osi i dan domenn medikal. So, i pa difisil pour debrief. Letan ou arive kot lakaz aswar, ou kapab, en dimoun ki konpran, ki ou pe koz la, i konpran bann lemosyon, i konpran sa bann keksoz. E mon annan en teenager osi dan lakaz ki bezwen latansyon. Pandan sa lannen pase, mon ti'n kapab donn li plis latansyon. Mon seye kot mon kapab, kot letan i permet, sirtou dan aswar, dan weekend. Erezman, i pa'n fer tro mal dan legzamen. Me in annan en lenpak en pe lo lavi personnel. Nou pa'n kapab pran konze ditou depi nou sorti konze komansman 2020. Nou pa'n kapab pran okenn time off. E sa i pa aplik zis pour mwan, i aplik pour laplipar nou bann staff. An se moman nou annan bann staff ki fatige. E annan ki'n menm kapab dir in ganny en breakdown, ou konnen, emosyonnelman. E parler nou napa ase sa resours pour nou take care of the carers. Nou pe donn care, nou pe donn swen, nou pa pe gard sa dimoun pe donn swen li menm. E sa mon krwar nou bezwen letan, sa moman la, nou pe gete ki mannyer nou kapab ed bann dimoun ki pe donn swen, siport zot en pe plis. E vwala, se lo sa not ki sa premye progranm lo en an COVID-19 i terminen, kot Dokter Gedeon i zisteman fer nou rapel sa travay dir, behind the scenes, parey nou dir an Angle, ki bann travayer lasante pe fer dan background. Byensir, demen swar, zwenn Pierrette, kot li i pou vwar en pti pe ki mannyer COVID-19 in afekte en pti pe lavi sosyal bann dimoun, zot bann labitid e osi zot bann fason fer. Pour ou ki'n swiv sa enn premye progranm en an COVID-19, mon a dir ou bonswar e pa bliye gard randevou demen avek Pierrette.